Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen. Azul, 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 azul. Ad nerǧu ciṭuḥ ad d-kecmen irkelli. Alors, aql-aɣ-id qrib 154, 144 morts rɣan i tmurt taqbaylit, wigi d iqbayliyen. 144 mebɣir les disparus. D acu d-inulfan, ay atmaten, ay iqbayliyen, ḥadret arraw-nwen imecṭuḥen. Ils sont en train de kidnapper les enfants imecṭaḥ. Ɛasset ɣef arraw-nwen. Ɛasset ɣef arraw-nwen, ur sen-ttserriḥet ara. Ur sen-ttserriḥet ara i warraw-nwen imecṭuḥen, ad ken-ihdu Rebbi, ɛasset ɣef arraw-nwen. Ddewla-agi amesbaṭli, taqriḥt ar teqriḥt. Ur d-yusi ara ad ixdem ayen yelhan. Tura akkagi, ayen akk yeḍran, ayen akk iɛeddan, ayen akk ixedmen, u mazal ara d-snulfuyen diɣen takit, le kidnapping, aɣ-ttakren arraw-nneɣ di teswiɛin am tigi, di teswiɛin anda ur neẓri ara ma nxemmem ɣef iɛebbaḍ-nneɣ, neɣ ad nxemmem ɣef warraw-nneɣ, neɣ ad nxemmem ɣef l'avenir n warraw-nneɣ, l'avenir n yiman-nneɣ. Adabu afuḥan yesserɣ tamurt taqbaylit. Nniɣ-awen-id, ay arrac n Bgayet, ɛasset iman-nwen. Ẓriɣ belli ur ken-tettqal ara. Kunwi diɣ a Tubiret, ḥadret iman-nwen, aḥiẓer. Ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen, leɛnaya-nwen, heggit iman-nwen, heggit les citernes n waman, heggit ayen umi tzemrem, heggit ticiṭa, ticiṭa akkagi, ad ilint meqqrit. Heggit akka, ula d tigi ttɛawanent quand même. D ayen nesɛa. Kunwi mačči d irebraben. Wac d acu nesɛa? Même pas les pompiers ur nesɛi ara. Les pompiers ur nesɛi ara, ur nesɛi ara les pompiers. Puisque les pompiers d'Alger ugin-asen ad d-ruḥen ad ɣ-ɛiwnen. Les pompiers n Tizi Uzzu ur s-kfan ara. Les pompiers Ɛeẓẓugen ur s-kfan ara. Les pompiers Larebɛa ur s-kfan ara. Ha-t-a, ticiṭa am tigi, heggit, heggit. Kra n win yesɛan lexla, essayez, essayez amek ara tqerɛem ciṭuḥ, xaṭer wigi d aɛdawen n Rebbi, d aɛdawen n tudert. Tessnem akk acu d aɛrab. Aɛrab, ay atmaten, d lɛer. Aɛrab d aḥraymi. Aɛrab d mmi-s n leḥram. Aɛrab d bnu nafeɛ. Ur k-iḥemmel ara, ur k-ittqadar ara, ur k-ittḥuddu ara. Walaɣ kra iɛerbuben. Zeɛma atan Leqbayel newwi-yasen lmakla, ziɣ ṛwan, ziɣ ṭeggiren, ur neḥwaǧ ara lmakla-nwen, ur neḥwaǧ ara lemɛawna-nwen. À part Xencla, à part Ɣerdaya, à part ugad yellan dɣa d Iqbayliyen n ṣṣeḥ, zedɣen di tmura, di tmurt n Lezzayer, ur neḥwaǧ ara lemɛawna-nwen, on n'a pas besoin de vous. Nezmer i yiman-nneɣ. Nesɛa aman, nesɛa kullec, aman d nekkni i wen-yettaken. Fehmem lxaṭi? Ur neḥwaǧ ara xawa xawa-nwen, on n'a pas besoin de vous. On n'a pas besoin de vous. D acu ɣ-d-tewwim? D acu ɣ-d-tewwim? I wacu-ken? Ur ɣ-tenfiɛem ara. Tewwim-aɣ-d lehlak, tewwim-aɣ-d ḥaca zzmer, ḥaca tixessarin. Ayɣer ḥaca tixessarin? Lukan mačči d kunwi, lukan mačči d kunwi ay iɛerbuben i d-yusan ar tmurt taqbaylit, tili aqcic-agi n Melyana Ǧamal-agi, neɣ amek i s-qqaren, alors, enfin, je vais dire l'artiste-agi, ur yettemmat ara. D kunwi i t-yenɣan, gar-awen. Nekni on n'a rien à voir, nekni ur nneqq ara. Nekni mazal, mazal ur nneqq ara, nekni mazal ur nessaweḍ ara, ur nexdim ara la formation i wannect-a, kunwi txedmem-tt aṭas aya. Kunwi txedmem-tt s Lqur'an Lkarim, txedmem-tt s Lislam. وأقتلوهم وأقتلوهم. Nekni mazal ur nesɛi ara la religion ara ɣ-ipusin bac نقتلوهم. Kunwi i ixedmen la formation gar-awen, tewwim-t-id, amek tewwim-d argaz d aḥirakist s ṛṛadyu, u yid-s ugad-nni iḥeḍren imi yerɣa. Ara nettwali les vidéos tura. Kulci yettban-d. Acwi yella Facebook. صلى الله عليه وسلم. Acwi yella Facebook, صلى الله عليه وسلم. Sincèrement. Tura yettban-d kullec. Mačči d tinna n 14 juin. Asmi ɣ-teṭṭeggirem nekni di Lezzayer. Ulac lweqt-nni, ulac portable, ulac afilmi. Ad teṭṭfem yiwen ad t-tḍeggrem ar les clochards-nni-nwen, ad ɣlin deg-s tiyita. Isawel-iyi-d yiwen iḥeḍren 14 juin. Ḍeggren-t meskin, rẓan-t-id akk. Ḍeggren-t akka gar lɣaci, nnan-as d wagi i ixeddmen akka, i ixeddmen akka. Dɣa d la police i sen-t-iḍeggren, rẓan-t akk. Ta dagi di Fransa. Handicapé. Ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi-inek, a Sam Kamat-agi, ruḥ nniɛ ddin n Ṛebbi n baba-k, a sal ṛṛas, ruḥ nniɛ ddin imawlan-ik, a sidi. Ruḥ ur d-keččem ara ɣur-i, acu k-id-yewwin ar ddin n Ṛebbi n yemma-k? Ruḥ nniɛ ddin n Ṛebbi-k, je parle pas au nom de la Kabylie, ay azger. Moi, je parle au nom de Ḥmed Aberkan. Je parle pas au nom de la Kabylie, je suis pas président de la Kabylie, je ne représente pas la Kabylie, je parle en mon nom, j'analyse ce que je vois, u qqareɣ-d ṛṛay-iw, ccah yehwa-yi. Ad d-iniɣ ayen i yi-iɛeǧben, je suis en Kabylie. Je suis kabyle, je dis ce que je veux pour ma Kabylie. Ur yettalaseḍ ara. Je représente pas que les Kabyles, neɣ wayeḍ, neɣ. Ẓer acu txeddmeḍ ar ɣur-i? Qu'est-ce que tu fais chez moi? Ay awen rraxis, qu'est-ce que tu fais chez moi? Ruḥ ad tnadi Iɛerbuben, tineggura-agi, ahan rɣan ɣef tmurt taqbaylit. Ruḥ ar Iɛerbuben. Ruḥ ar Iɛerbuben, iḥreq ddin n Ṛebbi-inek. Ah, ar Iɛerbuben, ruḥ ar Iɛerbuben, ad tt-txelxeḍ, a sidi, ama d les idées, ama d les messages, ama Allahu Taɛala, ama d ddin n Ṛebbi n baba-k. Ara wen-qqareɣ, aṭas i ɣ-yemmuten, ad necɣel d wigi i ɣ-yemmuten. Aṭas deg yexxamen i ɣ-yerɣan, ad necɣel deg yexxamen-nni yerɣan. Aṭas n tkeryas i sen-yerɣan i tmurt taqbaylit, ugad-agi mebla takeṛṛust, on peut même pas se déplacer. Beɛden, c'est des villages, ulac trisiti, ulac aman. Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen qerriḥen quand tu perds ta maman en tant que bébé. Aṭas qerriḥet leḥwayeǧ nniḍen ma tafeḍ tayemmat enceinte daxel tkamyuniṭ temmut. Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen ma tafeḍ argaz ur teẓriḍ même pas wi t-ilan yerɣa daxel les cendres. Aṭas n leḥwayeǧ, 150 personnes-agi llant akka tura mebɣir les disparus. Rnu-yas lmal, lmal, rnu-yas ayen i t-iɣelben akk. Ihi, xaṭer ṛṛuḥ akken i k-qqaren, ṛṛuḥ tzemreḍ azekka ad tzewǧeḍ, ad tesɛuḍ aqcic, 9 wagguren après ad tesɛuḍ aqcic. Meɛna tazemmurt yesɛan 2 siècles, 3 siècles, 30 ans, 40 ans, wellah ma tɣelteḍ azemmur, wellah ma teččiḍ tabexsist, ma d taneqlet, wellah ma tuɣaleḍ ad twaliḍ tili, wellah ma tuɣaleḍ ad tcummeḍ l'oxygène bac ad tsekreḍ ttejra ass-agi. Jerrbeɣ nekkini deg ujardin-inu bac ad sekreɣ ttejra. Ça fait 4 ans ayagi, wwḍent lqedd-iw. 4 ans ayagi wwḍent lqedd-iw. 5 ans. Amek tura wwḍent lqedd-iw bac ad tsekreḍ ttejra. Ma d ayen ɛnan akk tagi, winna takuka tsuqam akk la polémique ar kulli, tixxert-aɣ akk i wannect-agi, aneft-as, aneft-as, tella la police Larebɛa, ha? Tella la police, tixxert i la police, tixxert i le procureur Larebɛa ad ixdem ccɣel-is, qu'ils aillent au diable. Nekkni nesɛa akk tidet tella, nwala, nesɛa akk les photos, sɛan akk ayen nesɛa. Fi lḥemdullah imi yella uparabur nettfilmi-d. La ilaha illallah, Facebook, Rasulullah. Nettfilmi-d, nwala-ten akk, nessen-iten akk. Meɛna ilaq ad txemmem tura, ad txemmem i wigi ireqqen, ad txemmem i la Kabylie, tixret-aɣ i wayen nniḍen. Aṭas n tlawin i yessufrin, aṭas, ils sont en train de vous détourner votre opinion. Wagi yemmut, yemmut. Ruḥ a sidi, temmuteḍ. Ad ig Ṛebbi amkan-ik mačči lǧennet kan. Ad ig Ṛebbi amkan-ik, ur ẓriɣ ara anda. Dayen, c'est bon. Anwa k-yenɣan? Mačči d nekkni i k-yenɣan, de toute façon. D imeddukal-ik i k-yenɣan, d wid akken i k-id-yewwin ṛṛadyu i k-yenɣan. D wid akken i k-id-iseqsayen, wid i k-id-yewwin même di taddart-ik ar tmurt taqbaylit i k-yenɣan. D wid i k-id-isrekben deg Mercedes i k-yenɣan. Wagi affeg neɣ qqim, nekkni on n'a rien à voir. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, amkan-ik di ṛṛeḥma, paix à ton âme, mes condoléances à ta famille, arraw-ik ad ten-iṣebber Ṛebbi. Meɛna, tura ay atmaten ay Iqbayliyen, arrêtez, arrêtez, arrêtez. Ccɣel d imawlan yemmuten, ccɣel d teqbaylit. D taqbaylit ara k-iɣiḍen a ddin n Ṛebbi-inek, d yemma-k-nni yerɣan icaḍen ara k-iɣaḍen, d tizemrin-nni, d taqbaylit ara k-iɣiḍen tura. Tixret-aɣ i lnat-agi, i tmesxir-agi, tagi n xawa xawa-agi, ur neḥwaǧ ara aman-nwen. Tfehmeḍ? Moi, je lance un appel à tous les Algériens. On n'a pas besoin de votre aide. On n'a pas besoin de vous. On nezmer i yiman-nneɣ. Les Canadair, d nekkni i ten-id-yewwin, mačči d kenwi, les Algérois. Tfehmeḍ? Mačči d kenwi, les Algériens. On n'a pas besoin de votre aide. On n'a pas besoin de l'aide de Tebboune, de Chengriha, de l'armée. Nekkni s yiman-nneɣ. Les jeunes-nneɣ msakit i ixedmen la formation usexsi tmes. Les jeunes-nneɣ ula ruḥen ad sɛeddin les vacances i l'Italie, di Venise, akken nxeddem zik nekkni. Mi d-wwḍen les vacances, aql-aɣ i Venise, aql-aɣ i Marikan, aql-aɣ i Fransa, Canada, aql-aɣ i la Turquie, aql-aɣ un peu partout, hein. Ass-agi xedmen stage msakit, sserɣen iman-nsen stage de formation, les vacances-nsen sɛeddan-ten daxel tmes, daxel tmes, dans l'enfer. On n'a pas besoin des Algériens qui veulent nous aider. On n'a pas besoin de vous. Vous êtes là pour nous arnaquer. On n'a pas confiance en vous. La Kabylie tezmer i yiman-is. La Kabylie tesɛa 15 colonels. La Kabylie mmuten fell-as yergazen. Melyun u nnefṣ ccahid-nni, ils sont pas des Algériens, c'est des Kabyles qui sont sacrifiés. D nekkni i yessufɣen Fransa, et on est capable. Et je sais que vous avez peur de nous. La Kabylie sera indépendante. Le pays des Kabyles reviendra un jour ou l'autre. On n'a pas besoin de vous. Vous, d acu txeddmem? Vous, les Algériens, qu'est-ce que vous faites? Vous faites des conneries. Vous ramenez un de vos Algériens, vous le tuez pour nous salir. On n'est pas des tueurs, on n'est pas des assassins. On n'a jamais tué personne jusqu'à présent. Vous, les Algériens, vous avez tué en 2001 129 jeunes à fleur d'âge. Vous avez tué à la décennie noire de 90 à 2010. Vous avez tué tous nos intellectuels. Vous avez tué tous nos chanteurs qui nous ont ouvert les yeux. Vous avez exilé Ferhat Mehenni. Vous avez... Écoutez, la terre brûlée, c'est vous qui l'a créée. Bnu Nafaɛ, c'est à vous, c'est à vous. نتاعكم. Il a vendu nos femmes. Il a égorgé nos femmes. Il a égorgé nos enfants. Il a vendu nos parents, nos ancêtres. Heureusement Kousseïla lui a coupé la tête. Heureusement, il y avait un homme. Aujourd'hui, on n'a pas besoin de vous. On n'a pas besoin de votre aide. La JSK, vous avez commencé par la JSK. Vous n'avez pas réussi. Vous avez commencé par comploter sur le MAK. Vous n'avez pas réussi. Vous avez mis du feu à la Kabylie. Vous n'avez pas réussi. Aujourd'hui, qu'est-ce que vous êtes en train de préparer encore? Vous êtes en train de préparer le kidnapping des petits-enfants. Hein? De faire pleurer encore les mères qui n'ont pas de maison, qui sont dans la merde. Mais vous allez payer. C'est pas nous qui vont vous payer. Vous savez, si vous êtes des croyants vraiment, كما تدان يدان. Tessnem s taɛrabt-agi, neɣ amek akken i teqqarem kunwi? Akken txedmeḍ i wabɛaḍ, ara k-ittuxdem ula d kečč. J'incite pas les Kabyles à se venger, non. Nessusem. Vous avez brûlé la Kabylie sous prétexte qu'il y a des terroristes. Et encore, on a fermé notre gueule. Vous avez brûlé à chaque fois, chaque été. Soi-disant, on est des athées, on est des mécréants. Alors qu'on se retrouve avec des milliards, des milliards dépensés pour des mosquées qui ne valent rien du tout. C'est vous qui formez des terros, irebraben. C'est vous, avec la construction de vos mosquées, avec votre Coran, votre Coran qui ne parle que des femmes. Nous, la femme, c'est une reine. Nous, la femme, c'est une reine. Nous, on ne cherche pas la femme au paradis. La femme, elle se retrouve dans la vie. On lui donne de l'importance dans la vie. C'est vous qui pensez aux femmes vierges au paradis et détruire la femme qui vit actuellement dans la vie. On n'a pas besoin de votre aide. On n'a pas besoin de... C'est la France qui nous a aidés, qui nous a envoyé les Canadairs. Et c'est grâce aux Kabyles. C'est un Kabyle français, maire de Marseille, qui a appelé Macron pour nous envoyer de Canadairs. Et vous avez détourné les Canadairs, pas en Kabylie, pour créer un problème entre nous et Béjaïa. Mais nous, on n'a rien dit. Nous avons dit, bon, on a l'habitude de vos conneries. Vous les avez envoyés à Béjaïa ou à Tizi Ouzou ou à Tubiret, c'est la même chose. Je sais que les gens de Béjaïa ne vont pas nous laisser. Je sais que les gens de Tizi Ouzou vont pas être jaloux de vos Canadairs, des Canadairs qu'on a ramenés nous. Pas vous, vous n'avez rien foutu. On a fait des quêtes, on a fait des cagnottes, on a de l'argent maintenant. On peut construire, reconstruire la Kabylie. On peut reconstruire la Kabylie. On peut, on est là pour ça. Ccmayet. Ya Lɛarab, vous êtes que des bourricots. Moi, je vous dis, je vous déteste. Je vous aime pas, je ne vous aime pas. Et je vous le dis en face. Mais qu'est-ce que vous voulez faire ? Qu'est-ce que vous faites quand quelqu'un vous dit que je vous aime pas ? Vous l'égorgez ? Allez, je suis là. À n'importe quel moment. Là où vous voulez. Je m'en fiche. Ma dernière goutte de sang pour la Kabylie. Je suis kabyle, je suis fier. Je connais pas votre langue, je connais pas votre civilisation. Et je n'ai pas à la connaître. Je suis kabyle. J'ai mes ancêtres. J'ai mes ancêtres qui sont des héros et des vrais ṣfan, zeddigit. Mačči am Ɛuqba-nwen, mačči am Muḥemmed-nwen, qui épouse une fille de 9 ans. Nous, on n'a pas ça. On n'a pas ça, nos ancêtres sont saints. C'est des saints. Nous aussi, on est des saints. On est mieux que vous. Je vis des Arabes qui font des lives sur la Kabylie, la Kabylie. On n'a pas tué votre Djamel. Toutes mes condoléances à sa famille. On ne l'a pas tué. Jamais de la vie. Vous avez des Arabes à Front National dans le commissariat. C'est à eux de vous dire la vérité. Mais ils peuvent pas. Parce qu'ils sont payés. Ils sont payés. Ils sont payés pour ça. Pour tuer vos frères. Arboub. Oui, oui. Ils sont capables de faire tout. Les gens de Front National, Krim Belqasem, Ɛebban Remḍan, c'était l'architecte. Pardon, Ɛebban, c'était l'architecte de la guerre. Il tue pas des innocents. Jamais. Il tue des ennemis. Je mélange pas, ay aɣyul. C'est pas que je mélange. Bezzaf-awen. Times tekker i ddin n Ṛebbi la Kabylie kamel. Ama deg Iwaḍiyen, ama deg At Ɛebdelmumen, ama deg Lqayed, ama d ayen. Kunwi i txeddmem, ad truḥem ar anda nniḍen, ad txeddmem des fausses informations pour détourner Leqbayel. Ur tettuɣ ara nekkini tiyemmatin-nni yemmuten. Ur tettuɣ ara nekk igerdan-nni yemmuten. Ur tettuɣ ara nekkini les jeunes de 27 ans yerɣan. Ur tettuɣ ara nekkini les jeunes qui se sacrifient ass-agi. Ɛni ad mmuten i fad, mmuten i ccer. Ay iɣiḍ, ay iɣiḍ uqbayli, ur yettɣiḍ ara waɛrab. Ur yettɣiḍ ara, ur yettɣiḍ ara. Ur yettɣiḍ ara, parce que mačči nekk i t-yenɣan. Nekk ur neqqeɣ ara. Win i t-yenɣan, ḍebber aqerruy-is. C'est pas moi. C'est pas moi le... Je suis pas un assassin. Je suis un Kabyle. D acu ara d-snulfun diɣen? Akka kra n wussan. Akken i d le MAK i ɣ-d-ifkan l'essence nesserɣay. A mačči d l'essence winna. Ih, si tesɛam l'armée, d acu tzemrem tesserɣayem tizemrin? Tesserɣayem ixxamen. C'est tout ce que vous pouvez faire avec votre armée, à les Algériens. C'est tout ce que vous savez faire avec vos chars, vos kalachs que vous avez achetés avec notre sueur. Vous avez acheté avec notre sueur des kalachs et des chars et des bombes et des trucs incendiaires pour incendier des forêts, des arbres. Acu k-texdem ttejra? Acu k-texdem ttejra? A ccmata. Acu k-texdem tfunast? Acu k-yexdem ikerri? Acu k-yexdem umcic? Acu k-yexdem uwtul? Acu k-xedmen yifrax? Acu k-yexdem yibki? Ɛeddan Ṛṛuman ur xdimen ara ayen txedmem. Ɛeddan Iṛumyen ur xdimen ara ayen txedmem. Ɛeddan les Vandales ur xdimen ara ayen txedmem. Ay Aɛraben! Ur zmireɣ ara ad ken-ḥemmleɣ. Impossible. Wellah, ama d-tawim nnbi-nwen, ma votaɣ fell-as. Ama d-tawim ddin n Ṛebbi, gma-s, win akk tesɛam akk. Moi, je le dis en face. Je prends mes responsabilités. Et je vous emmerde. L'État algérien, vous êtes des Arabes escrocs. Vous êtes de la mafia. Vous ne cherchez pas le bien du peuple, tel qu'il soit arabe ou kabyle. Vous êtes là pour votre chaise, pour vous enrichir, à faire du mal encore. Vous faites du mal. Vous faites du mal. Vous avez tué des gens. Vous avez égorgé. Ça fait depuis 62. On n'a jamais eu un moment de répit. Mais c'est pas possible. Axaṭer kunwi les jeunes, wigi